Hey guys, we are back again man. Kabisa. Tumerudi hapa hivi kuambia guys subscribe. Wame okay, washa eh, washa sub 20,000. Endeleeni kusubscribe, like, comment Share. and Share kila kitu mwendelee kabisa. manzie, msituangushe hapa hivi, tumekuja na ubaya. Yeah. Endelea kutusupport manzie. Kabisa kabisa. Bo. Aye kemunto. Ekero netuki yage ere engiya iga. Nengiya. Eh, gaki etuki yage ere engiya. Mbuya mono. Eh. Alafu, nkoigwete bono igoro omoiseke omora naki akorete? Inki? Omoiseke omora namonyo namonyorete para iga abwo. Orori Priscilla gose oyo oyonde? Oyo oyonde. Alafu namonyorete gagoturumboka maate gochia iga aria roche maate. Eh. Eh, ake igo omanye koigwa abang'ina bande bagoteba, Eh. eti omoiseke oyio, Eh. nabwatetwe na akamoiseke ande iga abwo igo. Ao. Ee, gaki nome nkoigwa ore bono buna Priscilla oyio ogocha oteba, eti ere abaiseke baye abamanyete, eti nabaiya, gento nkeiyo barakore, obe ayio naro ng'wete ekenyoro ekegima gegokwanera bono iga. Lakini omoiseke abaiseke baria baye mbasinyete sana. Ekemeene. Basinyete ogosinya okobe. Aye baba tiga ngogonsunyori mine mbuya. Ase mbuya ngokomina gaki. Aye naye ogonsunyori bono sana. Kemunto bono naye Eh. gose ndoche mbuya ngokomina. Yaya tiga Gose eyio nere gonsunyori. style gwateba ngomina. Endamwamu bono oigwerete etuki yane. Baba etuki Mine eyao mwarange gose mbuya. bereri. Inche ndoche etuki eyao nengiya naende ndoche mbuya ngokomina bono aye otige okonya go complain bono nki ogo complain eri ntarakomina bobe. Aye ebereria etuki eyio by the way. Bono ntakobwateti. Omanyete omochando obwate aye, ogokwana amang'ana amange atabwati action. Tiga ndagotebia iga, noroche buna mbwate etuki eye iga, bagocha bateba iga, ekero omonto agokorosia etuki, lazima akobwate obororo ake igo, nari rende style yato yasokera engiya iga. Yaya yaya ere endamwamu obwate Tari ekeene. nendamwamu mbwate, ekemeene neke, etuki eye obwate, nengiya Ah, ah, sana. ah, ah, aye gechemba ebisirani bono obwate nki okong'usera igo? Yaya tiga kong'usa bokong'u. Egento gogochi gosoka gochia ipara iga aria, eh, abanto bagokoboria oyo ning'o okorosetie etuki buya iga. Mine buya lakini tiga kong'usora. Mbuya ngokomina, eh, lakini omanyete tiga ngotebie Ah, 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 ke- aye gechemba narorire emebango Kemunto yao. omong'ani ande Genda. okobwate bono, Genda, etuki nobwate gose tintageti, ninki? tintageti aye narorire emebango yao. Etuki mbuya Narorire ngokora. emebango yao, nki okong'usera etuki bokong'u igo? Tokobwata kwandusi mwane nacha gokorosia etuki ekero alafu kwamanya gocha koreta Yaya tiga kong'usorora bokong'u igo. Kemunto nki bono kegocha giakora? Naki egocha giakora? Nki okoruseria mwane oche iga nkorosia Inki okwang'usororera etuki buna omonto okwate inche na mbuya nakorosia. Yaya tiga kong'usa etuki bokong'u, etuki neyago. Gose bono ase inche obwate agatuki agasinini Igo bono inche mbwate agasinini aye okabotwara akaneno gete, tiga ndagotebia nonya nanye nagotebia etuki eye yao nengiya tiga ndagotebia kende Bono naro nobuna obororo obwate. Gento Inde ngiya obwate endamwamu. iga abwo. Genda, Tari genda, kemonto. genda, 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 Ah, ah, tari ekio baba kiomino. nachire mwane. Genda, tari kiomino. Tiga ng'ende nonya amo nonya obwate na amange. Tari ong'usorere etuki gokoba, ah, ah. Genda omine abanto babwate obotuki buna obwao. Okae tinkwemina amo nane abwate egasi ango one emina, inchwe nkwemina mpaka Rastus. Tokobori ng'a okomina moka Uhuru, gose inche nkomomina. Kanya koimina rende gochia aria. Inche nkomina moka epresident aye ore Rende iga iga oimine okwekora rende. igaa. Hey guys, we are back again man. Kabisa. Tumerudi hapa hivi kuambia guys subscribe. Wame okay, washa eh, washa sub 20,000. Endeleeni kusubscribe, like, comment Share. and Share kila kitu mwendelee kabisa. manzie, msituangushe hapa hivi, tumekuja na ubaya. Yeah. Endelea kutusupport manzie. Kabisa kabisa. Bo.